Uno, dos, tres. Hola, ¿cómo va? ¿Estás ahí? Sí, te veo desde acá. Bueno, hoy les quiero cantar una canción, porque yo estoy en un barrio y en el barrio hay muchos sonidos, diferentes sonidos. Solamente hay que empezar a escuchar con las orejas grandes, grandes. Chiqui, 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 chiqui. A ver, y la canción dice así. Salí a pasear un lindo día soleado para escuchar los sonidos de mi barrio y yo les voy a contar cómo sonaba el perro. ¡Wow, wow, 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 wow! Salí a pasear un lindo día soleado para escuchar los sonidos de mi barrio y yo les voy a contar cómo sonaba un pajarito. Piu, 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 piu. ¿Te sale? A ver. Salí a pasear un lindo día soleado para escuchar los sonidos de mi barrio y yo les voy a contar cómo sonaba mi gallo. ¿Escucharon a mi gallo? A ver, ¿te sale a vos? ¡Wow! Muy bien. A ver si canta de vuelta. Sale a pasear un lindo día soleado para escuchar los sonidos de mi barrio. Y yo les voy a contar cómo sonaba mi gallo. Este gallo es un gallo cantante. Bueno, vamos a seguir porque hay un montón de sonidos. ¿Vos qué sonidos tenés en tu casa? ¡Chao!